Belauran agar dapat sejahtera. Kalau ada juga pajak-pajak, kalau kawan dipikirkan kada bapajakan lagi. Mudah-mudahan karena ekonomi kami Pak dalam keadaan tidak baik-baik saja. Alhamdulillah baik-baiknya 2 kali. Jadi kami pesan siapapun, karena nanti memilih sesuai dengan hati nurani kita masing-masing. Mudah-mudahan dapat memikirkan kita panas hujan petir dan lain sebagainya. Takkan lekang berjualan terus demi menghidupi anak istri. Kada bebulikan ke kampung, tetap menunggu di Palangka apapun yang terjadi. Sekian ulun hendak bepantun kapal layar di atas gunung. Adalah kapal layar di atas gunung. Ada kapal layar Nabi Musa. Buah durian di tengah laut. Kadada juga. Lamun pian hendak berbelanja, jangan lupa di pasar Belauran lengkap. Sekian, salah hilap kami minta maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Ketua Panitia tadi yang bersemangat sekali membawakan kesambutannya, dan juga memohon kepada pemimpin-pemimpin kita di Palangkaraya memikirkan masalah apa tadi? Masalah pajak. Nah, kami mohon sekali Bapak ya, untuk acara selanjutnya kita teruskan kembali tausiah atau ceramah agama yang disampaikan oleh Al-Mukarram Muhammad Syarif Bustani. Waktu dan tempat kami persilakan. Shallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radit wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khairul biqa masajiduha wa syarrul biqa
aswaquha au kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus kepada Bapak wali kita yang sudah berhadir pada malam hari ini. Kita doakan mudahan beliau disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkan umur, disehatkan terus sehingga beliau dapat melaksanakan tugas-tugasnya dengan sebaik-baiknya. Amin, Allahumma amin. Al-mukarramun wal muhtaramun yang sama-sama kita hormati, para aparatur negara yang mungkin berhadir pada malam hari ini, baik sipil ataupun militer. Al-mukarramun wal muhtaramun, para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, marilah kita sama-sama menintrospeksi diri kita. Apakah kita termasuk orang yang pandai bersyukur atas nikmat yang telah Allah berikan kepada kita? Atau kita hanya setengah-setengah bersyukur? Atau mungkin kita lalai dalam bersyukur? Padahal nikmat yang Allah berikan kepada kita begitu banyak. Dan apabila kita menghitung satu persatu, pasti tidak mungkin kita dapat menghitung dan tidak mungkin kita secara tafsil untuk mensyukuri nikmat tersebut. Namun kata para ulama, seseorang itu boleh dikatakan orang yang bersyukur. Artinya bersyukur secara standar, bukan bersyukur seperti layaknya para aulia. Nah, mereka bersyukur, para orang-orang sholihin, mereka ini bersyukur terus hari demi hari, waktu demi waktu, detik demi detik, waktu yang dijalaninya terus mengingat akan nikmat Allah Subhanahu wa taala dan bersyukur atas segala nikmat tersebut, baik bersyukur berupa jawarih ataupun hatinya. Nah, apakah kita selaku hamba Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan kepada kita nikmatnya tersebut masih tidak mau bersyukur atau masih lalai? Nah, ini perlu kita introspeksi. Karena apa? Karena apabila kita pandai bersyukur, pasti la azidannakum, kata Allah Subhanahu wa taala, pasti aku akan tambah lagi nikmat-nikmatnya. Nah, jadi kalau kita pandai bersyukur, pada kesimpulannya insya Allah hajat-hajat kita kena dikabulkan Tuhan, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat. Yang terutama hajat akhirat, karena hajat akhirat ini adalah penghidupan kita yang setelah kita di dunia ini. Karena kita yakin bahwa setelah kehidupan di dunia ada yang namanya kehidupan di alam barzakh. Kemudian kita dibangkitkan lagi, ada yang namanya kehidupan nanti setelah kita mati, dan kita bakal dikumpulkan nanti kelak di padang mahsyar. Nah, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mensyukuri nikmat yang terbesar, nikmat yang terbesar secara konsensus ulama mengatakan bahwa adalah lahirnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenapa tidak? Karena dengan Nabi Muhammad, berkat Nabi Muhammad Allah utus kepada kita, kita kenal dengan Tuhan kita. Kita kenal dengan syariat-syariat yang telah dibawanya. Kita laksanakan syariat tersebut dan kita junjung setinggi-tingginya. Karena apa? Karena Nabi kita seorang Nabi yang terafdal di jagat raya, Rasul yang Allah kasihi, yang mana kekasih Allah
Nabi kita Muhammad ini dilebihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa khussa min bainihim Muhammada falaisa ba'dahu nabiyyun abada faddalahu ala jami'i man siwa bahwa syafi'u wal habibu lil ilah. Nabi kita ada diberi Allah Subhanahu wa taala beberapa kelebihan-kelebihan yang tidak diberikan kepada nabi-nabi sebelumnya. Ya. Di antara kelebihan-kelebihan yang tidak ada diberikan kepada nabi-nabi sebelumnya, nabi kita mempunyai satu ya yang namanya syafaat. Nah, ini ya kan, syafaat ini sangat penting. Kita kalau hanya mengandalkan kebaikan kita, ketaatan kita, ketakwaan kita, ini dengan satu nikmat saja kada cukup lagi. Ya, kada cukup lagi satu benar aja nikmat yang diberi Tuhan. Kada cukup lagi. Iyalah. Nah, ayo bukti bahwa nikmat tersebut sangat berharga lawan kita. Hanyar dikurangi sidin sedikit benar aja tah berpengaruh benar lawan kita. Ya. Mata pina sudah kaur-kaur, kepala sudah pina maok-maok, ya, bawa ke dokter, ya, tensi tinggi, kolesterol tinggi, iyalah, gula tinggi, yang pada akhirnya akan mengganggu metabolisme tubuh kita. Lamunnya sudah kada nyaman awak, hendak apa-apa aja gin koler, iyalah. Nah, kada nengitu gin koler, iya kah? Hambar kuluman, ada gampangan pian. Jadi sehat ini salah satu nikmat yang terbesar. Makanya kalau orang pandai mensyukuri tadi, mereka akan menjaga kesehatannya, mereka akan menjaga keutuhan kesehatannya. Ya, nang hendak tahu bahwa orang itu nang kayak apa pola hidup nang sehat, tentu kita harus bertakun lawan orang nang ahlinya. Dalam hal ini dokter. Pokoknya follow the doctor instruction. Ikuti aja napa jar dokter. Jangan tapi banyak makan uyah ya sidin. Jangan tapi banyak makan gula. Pola hidup makan yang harus seimbang. Iyalah. Maka apabila kita sudah sehat, biar kada tapi payu berjualan rame aja. Ya kalau yang penting badan sehat. Coba pian sugih bisi toko di belauran ini 12 badannya. Ya kan nang sebelah sini aja di blok aja, di blok B lain pulang. Tapi mbahnya seminggu ke rumah sakit. Hakun lah pian. Nah, limbahnya sudah 2-3 hari check up pulang. Iyalah. Kada dapat sedikit kena angin malam batukan, meriap dingin. Baik kar tapi berduit kah, baik sehat kah? Lamunnya berpilih-pilihan nyata aja pang baik sehat. Lamunnya kawa sehat lawan berduit. Lamunnya kawa sehat berduit. Makanya pandai-pandai bersyukur. Jangan sakit hati dagangan kada payu. Jangan sakit hati. Kita seseorang muslim yang sudah diajari oleh para ulama, diajari oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang semua itu. Ketauhidan kita mesti harus jazam. Ketauhidan kita mesti harus kokoh kuat. Kenapa? Semua itu urusan Tuhan. Kita masih belum dilahirkan, masih lagi ya di dalam perut ibu kita berumur 2 bulan. Itu sudah ya hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan apa? Seseorang tadi rizkinya, bagaimana ia hidupnya, kelak nanti itu sudah ditentukan. Jadi rizki ini sabarataan, ya kah sudah ditentukan lawan Tuhan. Tinggal kita manusia ini disuruh untuk berikhtiar dan berusaha. Kada kawa jua lamunnya kada berikhtiar kada berusaha,
Kalau pangkena kisah tauhidnya harat banar. Aku biar kada berusaha gin datang aja duit di bawah tikar sumbayangan. Ujar. Kada mungkin. Ya. Ujar Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, "Wa khuzzi ilaiki bi jid'in nakhlah tusaqit alaiki rutaban janiyya." Lamun hendak menjatuh pohon, goyang dulu. Artinya ada usahanya dulu. Kada kawapang lamun kada berusaha. Ya kah mustahil. Jar Sayyidina Umar, "Inna rizki tahta dhilli rumhi." Sesungguhnya jar Sayyidina Umar, rizkiku ini di bawah bayang-bayang tumbakku. Tentu harus usahai. Lamun kada diusahai kada kawa. Iyalah, inna sama la tumtiru dhahaban wala fiddah. Sesungguhnya langit ini kada menghujani emas lawan perak. Lalu panghendak menanai aja, nah kada kawa, guring aja, di rumah aja. Ya kalau disuruh bini lah kasih pang igam ke pasar, rezeki ada aja kena aja. Tuhan kena mah apa menjamin, bujur Tuhan menjamin, tapi kita diwajibkan berusaha. Nang kayak apa aja orang berusaha, nang ujar ngalih banar, ada aja rezekinya. Tinggal lagi ada nang banyak, ada nang sedikit. Kita berusaha ini kada disuruh untuk membanyaki rezeki, membanyaki duit kada. Nang disuruh tadi supaya berusaha, nang dicari itu adalah keberkahan, bukan banyaknya. Banyak tapi kada berberkah. Apa gunanya? Kada ada gunanya. Sama sekali di mata Allah Subhanahu wa taala kada berguna. Bahkan itu menjadi bumerang lawan kita. Karena kita bakal dihisap mas'ul. Ya, dari mana harta yang engkau peroleh? Dari mana ya tumpukan harta yang kamu peroleh? Terlambat dikit masuk surga orang nang sugih itu. Iyalah. Nah, lamun orang nang pas-pasan makanya Nabi gin berdoa. Jar Nabi, ya kah? Mudah-mudah jar Nabi kumpulakan ulun lawan zumrahnya para fuqara wal masakin. Nah, ini luar biasa. Jadi jangan sakit hati kita lamunnya diberi takdir oleh Allah Subhanahu wa taala tergolong orang nang pas-pasan tuh jangan sakit hati. Kita bisi Allah taala, kita bisi Nabi Muhammad. Ujar Habib Abdullah ya Al-Haddad, Imamul Haddad, alladzi kusimtak hasilun ladek. Ya kalau nang rencak orang nang baca terbang burdah atau terbang ganal. Lawalim wa kaifa qawlu dhi hamak. Alladzi kusimta hasilun ladek. Jadi seberataan nang sudah tulisannya pesan kita itu kada mau tapah huruf. Pasti sampai. Alladzi li ghairik la yasil ilaik. Nang apabila lain jatah kita kada mau pang sampai. Iya nang jer urang bahari itu pinanya aja bepender lah bahasa-bahasa kita aja tapi penuh dengan makna yang tinggi. Nah apa ujar orang bahari? Rezeki alang kada dipatok ular. Rezeki ular kada dipatok alang, artinya kada tapahuruf. Nah apabila kita tauhid kita sudah kuat, insya Allah kada sakit hati nang di sebelah pina bepayuan, nang kita kada bepayuan kada sakit hati, apalagi nang hendak hasut kada dalam sekali, malah tertawa. Alhamdulillah Tuhan masih memberi rezeki lawan sidin. Maka sidin tuh lah munyakawa sidin aja dibanyaki berezeki. Kenapa? Sidin bejakat. Ada nang lain banyak rezekinya, bejakatnya pinang alih yo keluarnya aja. Perennya aja ya kalau. Jadi nang pina taat bisa menggunakan rezeki nang diberi Tuhan, doakan mudahan lebih berlimpah ruah lagi rezekinya. Ya kalau daripada kena mendoakan orang nang limbahnya masuk katanya mau keluar. Iyalah, datang orang pemulutan.
Kita mulutan nah jar, aja lalui aja dulu jar. Pasaran sepi. Nah, ya kalau ada juga kalau nang kayak itu jangan kita alpakan. Kada kawa banyak sedikit barang. Nang penting kita ikut handil. Tanda kita senang afrah dengan memperingati Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalau kita mendengar nama Nabi Muhammad, kita cinta, kita senang, hati kita gembira. Lihat ya orang nang hatinya gembira, biar kada berduit, biar pina kada nang kaya orang bisi harta, tapi hatinya kaya. Makanya kita bahari dilajari oleh guru-guru kita, mudahan diberi Tuhan kaya hati. Nah apa artinya orang nang kaya hati? Orang nang qanaah, orang nang mau menerima apa adanya, kada silau lawan orang nang bisi harta nang banyak, kada silau. Melihat tetangga pinaba amas pulang seon-on abut pulang. Ya kalau tuh abahnya aja. Nah lihat abahnya tuh napa piannya napa jangan saon segerem ke dembari ulun. Jangan mintu lawan laki. Jar laki aku gin berusaha juga. Lamunnya kawa gin ikam nih kadang saon pang 5 kilo aku andaki di gulu ikam biar iya bener lantai jokong situ. Iya kah? Iya bener rantai kepal kan di sininya nah. Iyalah. Nah, di tangan ganal pada galang besi itu pulang. Iya kalau kada boleh juga lamunnya bala labihan bala limpatan jangan, biar ada juga. Jangan ditampai-tampayakan. Jaga hati kita, jaga hati orang. Iyalah. Jaga hati kita, jaga hati orang. Kasihan orang nang kadada. Ya kalau, nah jangan. Dan itu juga napa? Disuruh di dalam agama itu kada boleh israf. Lewat batas kada boleh. Ulun ada di kampung ulun tuh melihat orang bebinian. Galang aja sekilan. Kalah orang India. Sakilan garangnya. Maka tangan handap pulang, bajunya tangan handap pulang. Ada tahu kita apakah niat sidin, kada tahu, bisa juga niatnya bersyukur ya kalau jadi kita kada tahu juga ya lah. Walhasil secara secara zahir itu bala limpatan nyaman lah pian kebaratan. Ulun bejam sebuting gin rasa barat benar ngalih nyambut namanya bu udu, apalagi jamnya Rolex kah, Tag Heuer kah, napa jam-jam nang branded itu ya kalau harganya 135 sebiji, ya kan jadi modalakan tahu lagi kan belajar apa berdagang tahu habis apaan, pasaran tahunya, iya kalau ngalih lamun kena banyu rasa napa, rasa takutan kalau pina mati, tapi ampun orang water resistant, ini jadi napa? Bentuk orang bersyukur itulah, bentuk orang bersyukur itu macam-macam ya. Ada seorang ulama itu sampai pagarnya aja amas pian, pagar rumahnya amas. Kada tahu lagi ya lamun di rumahnya luar biasa ya, macam-macam tuh. Ada ulama sufi zaman bahari, apa ujar aku artinya jadi maandak amas di situ supaya jangan termasuk ke dalam hatiku. Lamunnya aku buat di lemari ada rasa sayang. Lamunnya aku andak di pagar barang artinya diambil orang kah diapa orang aku redo aja. Nah lain ambilannya ada kita ya kalau pesan apa? Pesan pamer benar Nah orang-orang bahari, orang-orang soleh bahari kada mau nang kayak itu. Biarnya bisa harta. Biasanya ya kah kada pina nang napa jar orang tak kada pina berlebihan. Nah, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hakikat orang nang cinta lawan Nabi nih. Hakikat orang nang cinta lawan Nabi itu orang nang menjunjung tinggi syariatnya. Menjunjung tinggi perintahnya, menjauhi larangannya. Itu nangaran hakikat kita cinta lawan Nabi.
Karena orang nang cinta lawan Nabi, lamunnya inya kada mau menuruti apa nang digawi kekasihnya, itu cintanya palsu. Cintanya kada sampai ke hati. Buktinya nangaran manusia nih dibari Tuhan tuh beberapa derajat. Ada orang ini nang level 1, level 2, level 3, level 4 dan seterusnya. Iyalah. Nah, dibari Tuhan nang kayak itu. Ya, tingkat ketakwaannya pun berbeda-beda. Nah, jadi apabila kita hendak mensyukuri nikmat Tuhan, apabila kita hendak menata kehidupan nang selalu barokah, pertama ini kesimpulan resep nang kada generik nih resepnya nih paten benar. Iyalah, apa yuk? Jaga hukum Tuhan. Jangan dianggap remeh dan jangan berani-berani melanggar perboden. Sudah nyata aja perboden kada boleh dilanggar. Jangan, itulah punya hendak berberkah. Dan kita awali lawan kita pribadi dulu. Napa? Di antaranya rukun iman, rukun Islam mesti harus terlaksana dengan baik. Mesti kita aplikasikan di dalam hati kita. Ya. Nangaran sembahyang wajib junjung tinggi. Jangan paharatan lagi napa? Asiknya napa ngarannya? Asiknya berusaha. Tebulujur hari Jumat berennya. Orang azan sudah. Ya kah? Apabila lagi tebulujur napa ngarannya? Orang belanja lawan kita ya kalau maka kan dapat tawaran lagi nang belanja nih. Nah, ujiannya macam-macam aja. Karena orang berdagang ini ada aturannya, mekanismenya nang sudah dianjurkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ujar Tuhan di dalam Al-Qur'an, "Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'." Apabila sudah dikomandangkan azan, artinya bertanda waktu sudah masuk, waktu Jumat sudah masuk. Napa jar Tuhan? Fas'au ila dzikrillah. Ayo kalian bersegera untuk mengingat Tuhan. Artinya bersegera untuk hendak melaksanakan sembahyang Jumat. Wadzarul bai', tinggalkan jual beli dulu. Kena dulu tutup tokonya dulu. Makanya di dalam ini ayat ya para ulama mengistimbat. Orang nang berdagang setelah azan dikomandangkan itu hukumnya haram. Napa arti haram? Berdosa. Biar kita banyak bisi duit nangarannya melanggar hukum itu pasti kada beberkah. Nah, lamun hendak menuntungakan nafsu tak, ya kah? Hendak menuntungakan nafsu kada begaduh diburit di kepala lagi. Nang penting dapat duit. Maka kita sudah tahu aja rezeki tadi Tuhan nang sudah mengatur. Kita jangan ketujuh mengakal-akali, ketujuh merekayasa itu jangan. Jangan menjadi orang-orang Yahudi nang bahari itu ketujuh merekayasa. Mereka dilarang Tuhan jangan mencari iwak hari Sabtu. Ya kah? Maka Tuhan menguji bilanya hari Sabtu napa yo? Iwaknya manao. Nah, keluaran iwaknya ya kalau diakalinya kurung aja dulu aja hari Sabtu. Tempulu ada iwaknya, kurungnya iwaknya. Karena esok harinya hari Minggu anyar kita jumputi. Pintar emang orang Yahudi ini dilabihakan Tuhan juga. Ya, pintar ya. Ya karena artinya Tuhan memberi ibroh lawan kita. Nah, jangan kayak itu lamun sudah jar Tuhan jangan sudah. Karena apa? Kita bisi Tuhan yakin bahwa rezeki apapun juga sudah ditentuakan sidin sabarataan. Nah lalu lamunnya kita pasrah nang kayak itu kada majulah kita kada.
Silahkan kita hendak berusaha. Ulun paling senang benar, sangat mensupport orang-orang muslim nang taat apabila inya mengikuti duit, apabila inya berniaga maju, bah senang benar. Satu, dengan inya maju berniaga, inya bayar zakat, inya bersodakoh, ya, inya bisa membantu orang. Daripada kena rizki ini diandak Tuhan kepada orang-orang yang kiranya sebaliknya tadi. Hendak bayar zakat gini apa yuk? Nah, baratnya. Jadi kita disuruh, ya, jar Nabi kita disuruh kita aslihu dunyakum. Ikam perbaiki dunia ikam. Silahkan yang mana profesinya misalnya hendak jadi apakah? Silahkan. Terus dukung. Mumpung ada nang mau, dukung. Yang penting dengan catatan niat yang baik, ya. Terus jangan sampai melanggar hukum. Itu aja. Gunakan jabatan kita sebaik-baiknya untuk kemaslahatan umat, wabil khusus untuk kemaslahatan agama kita. Ingat, satu kebijakan yang dapat memaslahatkan umat itu pahalanya mengalir sampai ke akhirat. Ada gampangan iya nana jurang napa? Amal jariah. Sebuting aja ulah jembatan ini jar. Karena kada mungkin yang bisa mengulah jembatan itu lamunnya orang kada bawenang. Oh ini kesian orang mang situ kada anu, ayo ulahkan. Oh ini kada belampu kah? Ayo lampui. Jangan kada. Satu kebijakan aja nang manfaatnya napa? Manfaatnya secara universal itu menjadi poin bahwa itu adalah amal jariah. Nah, ada gampangan. Jadi satu aja ada kita anak bersedekah gin. Pina undur marah juga ya kalau. Nah itu penting. Jadi kada ada aibnya orang begawi di mana ke apa. Kada ada aibnya. Nang penting niatnya. Iya. Lamunnya kada ada orang nang begawinya orangnya jadi supi berataan. Habis kada berjalan pemerintahan. Kiamat hari. Nang kayak apa aja ya suatu negara ataupun suatu apa aja. Apabila kadada pemimpin, kadada nang mengelola, itu kada mungkin. Kita hendak juga mengelola, kadada kemampuannya. Jadi serahkan lawan orang nang sudah mampu, silahkan. Dukung, jangan disambur. Ya, ulun ketunjuk banar lamunnya orang mau ini, silahkan. Ingat ya, kebijakannya jangan sampai kada bujur. Kita kawal kebijakan yang bakal memaslahatkan umat Islam khususnya. Ya, apa aja ya kalau. Nah, pada umumnya terserah aja, ya kah? Masya Allah. Bah itu bilanya ada orang yang kayak itu, jempol pokoknya mah. Iyalah jempol. Nah, cuman awaiknya juga banyak. Artinya ya kayak ibarat anu tuh kendala-kendalanya juga banyak. Ada kawapang orang hendak mengunjun tuna iwaknya anak samut kada kawa. Ya kalau ada kawa. Lamunnya kada pukat harimau ada kawa. Nah, jadi kita mesti harus balance. Kita tanamkan husnudzon di dalam hati kita. Jangan sampai kita merasa kita yang lebih bisa, yang lebih suci ataupun yang lebih ahli. Jangan. Karena setiap ada orang nang alim, ada lagi nang alim. Nang pintar, ada lagi nang pintar. Nang lebih bagus, ada lagi nang lebih bagus. Iya kah? Nah seperti Nabi Musa, cerita Nabi Musa, Nabi Allah Khidir. Iya, Nabi Musa mencari Sidin sudah merasa secara zahir tuh ilmu Sidin itu sudah luar biasa. Tapi jar Tuhan ada lagi hambaku di situ. Nah, lamun ikam hendak mendapat hambaku tuh, nih ciri-cirinya nang kayak ini orang. Nabi Musa orang nang haus lawan ilmu, hendak tahu Sidin siapa ini hamba Tuhan nang dipedahkan Sidin. Dicari Sidin sampai terdapat, limbah terdapat, hendak berguru dan Nabi Khidir, dan Nabi Khidir banyak syaratnya.
Kada kawapang mintu aja Sidin. Bilanya apapun jua nang aku bijaksanai, jangan ikam i'tirad. Jangan ikam nah, jangan sampai ikam itu kada menerima. Karena aku mengesahkan aja apa sebabnya. Nah, ngaran Nabi Musa ini ilmu zahirnya tinggi. Pertama, Sidin membungun kelotok. Bahasa Banjarnya membungun, yalah. Nah, membungun kelotok. Di kios Sidin, kelotoknya datang. Bebuat Sidin, harus dibungkas Sidin. Nah, ajar Nabi Musa, Allahu Akbar. Hendak ikam tinggalan makan, kenapa? Nah, makanya sudah aku pedahkan jangan Nabi Khidir, innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Ikam kada mungkin sabar umpat lawan aku. Anggih aja ulun minta maaf aja terus tulakan pulang. Berdapat pulang lawan siapa? Berdapat pulang lawan kananak. Kada ada napa-napa kananak, tak dianusin kepalanya, mati kananak, ya Allah, diapai anak kurang. Nah, jar Nabi Khidir 2 kali sudah ikam lah. Sekali aja lagi, nah kita pisahan. Kada kawan lagi kita. Lalu Sidin kuliling kampung keuyuhan. Hendak mencari minum, mencari makan, kada ada pekolehan. Lalu ada napa? Lalu ada tembok urang nang hendak rabah. Nah, tembok urang hendak rabah. Lalu napa? Dibujurakan Sidin. Tuntung dibujurakan Sidin jadi Musa. Kenapa pian kada minta upahan? Ya kanya pian minta upahan kawa kita jagar makan minum. Nah, 3 kali. Lamun mintu je Sidin, ayo sudah inggan sini ja. Ayo kita berpisahan aja kin. Dikesahakan Nabi Musa, dikesahakan siapa? Nabi Allah Khidir. Nah, adapun yang kening anyar tahu. Nah, jadi artinya kada kawa kita itu hanya melihat secara zahir. Kawalah lamunnya kada alim. Kada kawa lamun kada alim. Nah, jadi hendak apa-apapun juga modalnya ilmu dulu. Orang berusaha gitu nya kada ada ilmunya, kawalah pian hendak mengira amas nih, amas 96 kah 97 kah amas 75 kah, lamunnya kada ada ilmunya mau ujinya kawalah. Kada kawa melihat benar orang mau uji gitu diandak lah no. Bah ini amas 60 aja padahal ampun orang 90. Iyalah. Nah, kada kawa semua harus ada ilmunya. Napanya aja harus ada ilmunya. Lamunnya kita hendak selamat, lamunnya kita hendak sukses. Makanya ujar Imam Syafi'i, man arada dunya fa'alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa'alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Semua ilmu basicnya. Jadi kada kawa kita lamunnya kada ada ilmunya. Nah, para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, setengah daripada syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita disuruh untuk berbakti kepada orang tua. Nah, kenapa ini secara khusus ulun sampaikan? Karena apa? Karena ya di masa-masa sekarang ini akhlakul karimah ini sudah mengikis sedikit mengikis. Orang ini banyak nang wani lawan kuitan. Banyak wani lawan orang tua. Kada ada adab lagi. Bahkan apa? Bahkan kuitan dianggapnya pembantu. Ya Allah, naudzubillah tsumma naudzubillah. Kuitannya disuruhnya macam-macam, suruhnya memasak, suruhnya menjaga anaknya, inya happy 2 laki bini, ya kah? Disuruhnya macam-macam. Jauh lampa yuk, jauh hendak mengangkat derajat kuitan, mumpung Sidin masih hidup, nyamanakan Sidin, jadiakan Sidin queen, jadiakan Sidin ratu, napa nang kehendak Sidin, tabulakan, asal jangan melanggar hukum, karena kita akan menyesal lamun kuitan kita sudah kadeda lagi. Maka ridho Tuhan itu tergantung lawan ridho kuitan. Ulun ada satu cerita lawan pian, yang mana cerita ini ya sangat membekas lawan ulun. Dan ini bukan cerita 1001 mimpi, ini cerita emang faktual, ya memang ulun alami. Ulun ada bisikawan di negara jiran situ, ya orang
Kawan ulun ini sukses, bisnisnya sukses, jadi pejabat ini, pejabat itu, semua sukses. Abahnya sudah kededa lagi, mamanya masih hidup. Tapi apa yang dilakukannya lawan mamanya? Mamanya dijadikannya raja, mamanya dijadikannya komisaris di satu perusahaan. Kada napa-napa digawi, duduk aja mamanya, barunya sebulan dapat duit sekian ratus ribu dolar dapat, ya kah? Itu si Ikung anak aja, nang si Ikung datang pulang membari, si Ikung datang pulang. Jadi ulun menyaksikan, waduh ini masya Allah, ini anak orang bakti banget. Lalu apa gawian mamanya? Gawian mamanya nih hiburannya, limbahnya membaca Quran, membaca salawat, bertasbih, melihat orang lalu di kiosidin, barisidin duit. Karena si anak melihat mama memberi duit, tertawa. Jadi jo ulun masya Allah, biar mama happy, biar mama happy, biar mama senang. Jadi sidin senang kayak tuh biar sidin. Mama kaya lah ton. Biar melambat lawan ulun, mama ini kaya aja, banyak duit ya. Iyalah Jon, tapi mama kasih orang. Iya dia tak belanja. Ini orang dapat duit dibari anak, dibari apa? Dibagi-baginya. Jadi anaknya ini menghibur kuitan tadi melalui sodakoh si kuitan. Jadi mamanya bersodakoh ini senang hati. Maka apabila mamanya ini bulik dari kantornya, itu sabarataan anak-anaknya nang jadi direktur perusahaan ini, nang jadi itu. Seberataan menuntun lawan mamanya, dituntunnya, diciumnya dahi mamanya. Semuanya dimasukkan ke dalam mobil, ditutupakan, diantarakan setiap hari. Karena ulun duduk itu setiap hari di situ. Jadi jer ulun masya Allah ini keluarga, sampai ulun tetangis, jelas ulun, jelas Pak Wali ya, cemburu ulun. Orang di sini kita nang jauh daripada ulama kok bisa begini, kita nang dekat lawan ulama kenapa kada kawa? Kita melihat anak dibari, ding sanak sudah duit banyak benar, salah-salah kita merem, ada aja sudah dibari sidin. Ini kada, semuanya begitu. Ini membari, ini membari, ini membari. Kuitan luar biasa pian. Sudahnya napa aja melihat orang, sudah makan belum? Belum, makan. Karena lamunnya parak bulan Ramadan, nanti ada masjid di sini, di tempat kamu masjid 1 bulan kira-kira berapa kosnya? Ya paling berapa ribu dolar. Nih kasih makan orang ya yang enak ya, kasih makan. Tuh luar biasa. Artinya orang mengeluarkan duit tuh kada tagah. Nya ada juga orang mengeluarkan duit nang tagah tuh, maanu juga tapi andangin dulu aja. Jorojot. Iya nang karena tapi mau kabul tak hajat. Iya kah beduk berjualan karena tapi pina? Kada tapi pina apa? Kada tapi pina laris kan. Nah ini ibrohnya orang nang umpati apa nang disuruh oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, jadi apapun juga kiprah kita di dalam dunia ini, ya khususnya kesempatan yang Tuhan beri lawan kita, jangan sampai disia-siakan begitu saja. Selama hayat masih di kandung badan, selama kesempatan yang Tuhan beri lawan kita, sama ada nikmat jabatan, nikmat harta, nikmat apapun juga, gunakan untuk kemaslahatan umat, khususnya umat Islam. Gunakan. Ini berjuangnya di sini, ini berjuangnya di sini, sama-sama. Ya, jangan kita egois untuk menang sendiri. Kada boleh, agama kada melajari kita. Disuruh kita mempunyai akhlakul karimah. Ya, Nabi coba lihat. Nabi kita coba lihat, ada seorang wali min auliyaillah ulun ceritakan lawan pian. Di dalam jamban, ya, abut inya bekiau bininya. Mamanya, padahal lagi dalam jamban, bingung. Apa abahnya? Bariakan lawan pulan tuh duit sekian.
Aja pian keluar dulu kena gampang aja. Jangan. Bariakan uhini juga. Limbah sudah dibariakan ditakuni lawan bini. Kenapa jadi pian nih di dalam jamban-jamban abut menyuruh. Aku sudah berniat tadi hendak memberi pulan itu sekian. Aku takutan kalau pina keluar mulai jamban, kalau pina apa berkurang pulang kena hatiku. Nya orang kita kan ada kalau memberi orang ada pepintaan dalam hati bergeretek permulaan aku nak memberi 1 juta aja. Mbahnya sampai waktunya 200 gitu cukup aja. Baobah dan ini kada kawa dimungkiri sabarataan orang ada bisa merasakan. Nah jadi hal-hal yang kayak itu ujar orang bahari pas tabiqul khairat tuh bilanya sudah ada geretek permulaan itu nang asli tak. Nah nang awal tuh asli, ayo sudah laksanakan sudah. Jangan takutan. Ya kalau ada kita kan sambil pikir-pikir. Ya apalagi nung ini pina sunyi juga pasaran lah. Wih ini orang bertukar pina juga lalu bener aja. Melihat-lihat menjapai-japai. Makasihlah jangan. Jangan abut. Ini abut kena orang makasihlah jangan. Mauk ini jangan. Ngini-ngini juga artinya lalu kada menukar juga. Kalau pina Nabi Hidir nang lalu. Jangan macam-macam pian. Ya kalau wih ini banyak kalau kita lihatin di YouTube orang prank ya lah. Pak ada punya uang enggak? Minta dong baksonya. Aduh kita mah belum laku pak. Nanti ya siangan dikit. Emang kagak ada ya Allah. Tapi ada kena orang pedagang nang napa? Nah nang baik hati. Lagi sunyi. Pak boleh pinjam uangnya enggak? Ya kita sih barusan tadi laku 2 mangkok nih ya. Ini ada 15.000. Boleh pinjam enggak pak? Bapak emang buat apa? Kita mau ada keperluan pak yang mendesak. Oh gitu. Ya udah nih pakai aja. Ada orang hatinya yang begitu. Terus sudah dimintai duitnya diapain pulang? Baksonya dong. Harus baksonya pulang dimintanya. Tapi si wali ini ayuwe juga sudah diulahkannya. Nah aja makan. Hatinya baik nih orang. Sekalinya pak karena bapak sudah baik jujur. Nih pak 10 juta buat bapak. Dilihatinya besungayan enggak kadakah? Iyalah besungayan enggak kadakah? Besungayan aja. Oh berarti ini salah-salah nih. Jamaah kita di Belauran juga. Iya kalau. Nah gara-gara hati bersih ada aja. Makanya orang yang berbuat baik itu 10 kali itu minimal. Ulun punya cerita satu lagi terakhir. Ini sudah jam berapa nih? Ini cerita bukan dongeng 1001 malam. Dan ini fakta ulun nang bekesah nih nang ulun alami aja. Kada nang jar urang kada. Ulun ada bisi guru si Ikung. Setelah asar waktu ulun mondok dulu ya. Jadi ulun mondok pawalia dulu di Jawa. Jadi setelah asar nih ulun di kiau lawan guru ulun. Duduk kawani berduaan aja di dalam rumah. Tapi sidin hari itu tuh aneh banget. Apa anehnya? Bilanya ada orang lalu. Bepender pulang, artinya lain, ada lalu. Sampai parak maghrib. Anyar sidin membuka kisah sebenarnya apa yang jadi aku gelisah tadi. Tadi pagi Ustadz Sodakoh sama satu orang. Kata Sayyidina Ali, apabila orang sodakoh 1 pasti diganjar 10 kali. Sekarang Ustadz sedang tunggu mana balasan yang 10 kali. Itu beneran ini mah kagak cerita-cerita bohong. Ini mah beneran. Lalu ulun ini sudah hadang-hadang pas orang azan biar Allahu Akbar datang orang tok. Nah ini mungkin dia buka macem-macem ini. Nah ya. Udah Ustadz masuk ya kamu urus ya. Itu saking ya edukasi lawan ulun itu. Wah ini dibuktiakan sidin. Coba luar biasa. Dan sidin limbah dapat tuh kan ngurus ya sidin. Hendak tahu benar aja. Luar biasa. Nah itulah aulia Allah itu begitu.
dan sudah di dalam Al-Qur'an, ma ampaktum min syai'in fahuwa yukhlifuhu. Apa aja nang pian napakahakan syai'. Syai' itu di dalam bahasa Arab secara terminologinya apa? Sedikit banyak seujung sawi aja pasti dibalas Tuhan. Apalagi nang banyak. Cuman kadang-kadang kita kada sadar Tuhan membalas itu kada langsung kena 3 hari kemudian, 10 hari kemudian, 1 bulan kemudian, ya kah? Nah tergantung kebutuhan kita. Kita nang sudah kada keingatan lagi, tah, ya kah? Nah ada. Tinggal kita mengingatakan, oh ini pang semalam, bulan semalam aku nang bersodakoh nih, nang memberi orang ini kah Tuhan memberi rezeki lawan aku, syukur pulang, sembahyang pulang, ya kah? Nah jadi walhasil ya waktunya sudah pina tinggi malam juga lah, ya kah? Nah ya kalau walhasil ya faedah yang kita dapat pada malam hari ini, kita insya Allah kada bulik dengan tangan kosong. Kita insya Allah bulik dengan membawa semua faedah-faedah yang telah diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabil khusus kita yang paling harapkan apabila nanti kelak kita di padang mahsyar adalah syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi sekali kita kada mungkin hendak membalas nikmat Tuhan. Sakuat mana aja kita bertakwa kada kawa kita. Jadi kita ini nang saban hari kadang-kadang ya maksiat, apalagi nang sumbahyangnya belang kambingan, wayah-wayah mengkodo, subuhnya pukul 8, zuhurnya kena sampai ke maghrib. Itu lamun sumbahyang juga, lamun nyenang pere lalu napa? Nah, durhaka benar kita, ya kah? Nah, makanya kita introspeksi, awal daripada kesuksesan kita itu adalah menjunjung tinggi perintah Tuhan. Kada usah nang banyak-banyak, nang basicnya aja dulu. Sembahyang jaga 5 waktu. Siapa aja, jadi pedagang kah, jadi pejabat kah, bilanya waktunya sembahyang. Cuman 2 rakaat kalau subuh, zuhur 4, asar 4, maghrib 3, isya 4. Ya, digabung-gabungin mah cuman berapa? 20 menit mah kagak sampai. Kita berjalanan itu ini berjam-jam merotet berokok di kafe. Itu ini, habis waktu sudah. Limbahnya giliran sembahyang kolera. Maka orang nang koler ini ya Tuhan mah apa? Menzam. Apa menzam artinya? Tuhan itu mah ya kada ketujuh, walhasil bahasa nang halusnya kada ketujuh. Fa idza qamu ila shalah qamu kusala. Apabila mereka tadi bangun hendak menyakon sembahyang, koler, hampa sembahyangnya. Sembahyangnya ingat lawan gawian, ingat lawan strategi ini, ingat lawan usaha macam-macam. Padahal hanya beberapa menit saja. Nah, jadi kita introspeksi masing-masing, kita perbaharui, kita upgrade terus. Al iman yazidu wa yanqus. Imam tuh emang ada kalanya naik, ada kalanya tuh turun, dia ada fluktasi. Ya, makanya kita jaga. Dengan apa? Bikasratis sholati wa ta'at. Dengan membaca salawat ataupun sembahyang, ya, mengerjakan hal-hal yang taat. Wa tarki malin nafsi min syahwat. Tinggalkan nang sifatnya itu syahwat hawa nafsu nang melanggar hukum. Tinggalkan. Manusia itu kadang kawa pang hendak menghilangkan nafsu itu kada ada. Hatta aulia itu kada ada pang nafsunya hilang. Cuman mereka pandai mengendalikan nafsunya tadi. Innan nafsa wa syaitana wa'sihima wa inhuma mahadakan nusha fattahimi. Nah, kira-kira itu yang bisa ulang sampaikan. Ya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan apa yang kita hajatakan pada malam hari ini dikabulkan Tuhan. Apa yang kita dengar insya Allah bermanfaat lawan kita. Dan mudah-mudahan Tuhan mengampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa kerabat kita, kawan-kawan kita. Dan mudah-mudahan Tuhan melancarkan urusan kita, baik sama urusan dunia ataupun urusan akhirat. Nang berdagang lancar, nang berdagang payu, nang berdagang barokah,
nang menjadi pejabat insyaallah, pejabat nang takutan lawan Tuhan, pejabat nang pro rakyat insyaallah. Kita doakan nang mana nang pro rakyat, mudahan dikabulakan hajatnya, amin Allahumma amin. Kira-kira itu aja nang ulun sampaikan. Mohon ampun maaf apabila ada kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.